Bugün sizlerle birlikte hayvanları öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Geyik, at, ayı, inek, tavşan, tavuk, sincap, kuş, tilki, köpek balığı, at. Arkadaşlar ama bu büyük bir at, yani My Little Pony. Zürafa, uzun zürafa, hipopotam, koyun, aslan, zebra, keçi. Arkadaşlar bu da kedi çocuk ama kolu koptu. Ama bu yani tam hayvan sayılmaz. Ama kedi o. Bakın kulakları var çünkü. Evet. Devamını gösterelim. At. Makyaj yapmış at. Ayıcık. Arkadaşlar bu arada videomuz da bitmişken size kuşumuzu göstermek istiyorum. Adını Maviş koyduk arkadaşlar. Ve çok yaramaz kaçıyor. Evet arkadaşlar birazcık yaramaz. Bütün eşyalarımızı devirdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Mesela bir tanesiyle kıyaslayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eşyalarımızı düşürüyor. Koyduğumuz şeyleri. Yapalım bakalım düşecek mi? Bakalım düşecek mi arkadaşlar keçiyi. İlk defa görmüyor. Daha önce de göstermiştik. Bakalım devirecek mi? Bir daha Arkadaşlar. devirme, tamam mı limoncuğum? Akıllı olun. Leyla'cığım ama biz bunun adını Maviş koyduk. Bak. Maviş'im bak. Bir daha bunu düşürme. Konuşarak anlaşabileceğimizi düşünüyorum. Maviş'im bak devirme lütfen bak ya. Maviş düşürme lütfen ama. Maviş'im böyle yapma ama. Konuşarak anlaşabileceğimizi düşünüyorum ben. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Sen de görüşürüz yap. Bye bye. Görüşürüz arkadaşlar.